յաւերժի Աստուած եւ բոլորի Արարիչ, որ այս օրից սկսած նախ ստեղծեցիր երկինքն ու երկիրը, առանձնացրիր լոյսը խաւարից, մեղքով խաւարեալս ընկնում եմ քո առջեւ եւ աղաչում քեզ, իմ Տէր եւ Աստուած, լուսաւորիր խաւար խորհուրդներս ու մթով ծածկուած մտքերս, բաց արա զգայարանիս առագաստը գործելու եւ անպիտան ծառայիս ծագեցրու քո ճառագայթների շողը։ Փառք անպատում, որ փարում էիր անհուն համասփիւռ ջրերի վրայ, փայլեցրու նուաստիս փառքիդ սրբարար լոյսը, մեղքերից մաքրիր բազմամեղիս եւ սրբիր անսահման սխալներից։ Տէր եւ Աստուած իմ, որ այս օրը լոյսը տիւ անուանեցիր, իսկ խաւարը գիշեր, իմ մեղքի գիշերը եւ իմ անօրէնութիւնների խաւարը հերքիր եւ հեռացրու ինձնից։ Բայց դու, Տէր, գթած եւ մարդասէր, որ երկնքի ու երկրի լինելուց առաջ նախապէս պատրաստեցիր արքայութիւնդ սուրբ առաքեալներին եւ բոլոր քեզ սիրողներին, ինձ եւս արժանի արա նրանց հետ ժառանգելու խոստացած բարիքներդ եւ նրանց հետ փառաւորելու երրորդութիւնդ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։